Aehule. Namque tibi dīvum pater atque hominum rēx et mulcēre dedit flūctūs et tollere ventō, gēns inimīca mihi, Tyrrhēnum nāvigat aequor, Īlium in Ītaliam portāns victōsque Penātēs. Incute vim ventīs submersāsque obrue puppēs, aut age dīversōs et disice corpora pontō. Sunt mihi bis septem praestantī corpore nymphae, quārum quae fōrma pulcherrima Dēiopēa cōnūbiō iungam stabilī propriamque dicābō, omnēs ut tēcum meritīs prō tālibus annōs exigat et pulchra faciat tē prōle parentem.